Bonjour, Samba Gogo fait partie de mon premier album qui regroupe divers styles de musique, classique, jazz, pop, régional. La plupart des morceaux ont été composés tout ou partiellement à la guitare, et c'est particulièrement le cas pour le morceau que nous allons étudier. Contrairement à An Ear Picking qui a été présenté dans un autre tutoriel, les accords de Samba Gogo sont plus complexes sur le plan harmonique, bien que relativement faciles à jouer. Cela fait l'intérêt de ce morceau sur le plan pédagogique. Néanmoins, la coordination entre les deux mains est délicate par moments et mérite de répéter certains passages pour maîtriser les automatismes. Ce tutoriel se décompose en 3 parties. Premièrement, des commentaires sur les accords et certaines précautions à prendre. Deuxièmement, une vidéo de mon interprétation. Et troisièmement, une vidéo de la tablature permettant notamment d'identifier les numéros de mesure pour chaque accord. La première mesure qui ne comporte qu'une note est facultative. Mon interprétation évoquée ci-dessous en deuxième partie peut être légèrement différente de la tablature. La position des doigts sur les accords sera colorée en rouge pour les doigts qui restent fixes sur le manche pendant l'exécution de la mesure et en vert pour les doigts mobiles. Le Do septième majeur est l'accord structurant de cette composition, c'est le premier à jouer, il couvre 20 mesures sur les 37 qui constituent le morceau en tablature. Le Do neuvième est facile à jouer, il couvre seulement les 4e et 5e mesures. On retrouve la même position 2 cases au-dessus en 10e et 11e mesure, c'est donc un Ré neuvième qu'on jouera à ce moment-là. Veillez à bien positionner la main de manière à pouvoir facilement barrer les 3 premières cordes avec le petit doigt quand la ligne mélodique le requiert. Le Fa et Fa mineur respectivement en 6e et 7e mesure sont classiques. Il faut veiller à bien laisser sonner les notes du Fa mineur, notamment quand le petit doigt joue la dernière note de la seconde mesure. Voici le Ré neuvième, déjà annoncé précédemment. Il couvre seulement les 10e et 11e mesures. Bien positionner la main de manière à pouvoir facilement barrer les 3 premières cordes avec le petit doigt quand la ligne mélodique le requiert. Le Ré mineur 7 et le Sol 7 en 12e et 13e mesure semblent faciles à jouer, mais le passage de l'un à l'autre peut conduire à une mauvaise position des doigts sur les 2 premières cordes, empêchant ainsi les notes de sonner correctement. La deuxième partie de Samba Gogo commence à la mesure 20 par un Do septième majeur avec une position alternative par rapport au précédent, car le petit doigt joue un Sol sur la première corde. Le La mineur septième intervient en passage au milieu de la 21e mesure. Le Ré 13e intervient en mesure 22. Le passage Do septième majeur, La mineur septième, Ré 13e mérite pas mal de répétitions. La fluidité de ce passage n'est pas aisée à acquérir. Le Ré 7e intervient en mesure 23, le passage du Ré 13e au Ré 7e est délicat du fait de la distance à parcourir. Une autre position est possible au niveau de la 5e case, mais c'est le passage suivant au Fa mineur 6e qui devient difficile. Cette position pour le Fa mineur 6e en mesure 24 donne une sonorité très riche pour introduire le Sol qui suit et le retour à l'accord C septième majeur. Pour moi, c'est vraiment le meilleur rapport facilité et effet harmonique du morceau. L'accord de Sol qui suit est bien peinard en mesure 25. On peut se permettre une petite fioriture comme je le fais dans la vidéo suivante, bien qu'elle n'apparaisse pas dans la tablature.
L'accord de Ré 9e en mesure 28 se joue différemment des mesures 10 et 11 car on a besoin de la basse sur la 6e corde et de la première corde libre. L'accord de Ré en mesure 29 se joue avec une basse sur la 6e corde. Et maintenant, les mêmes en mouvement.